أنعم بغراس الأخلاق بارزة صاغت أخلاقي، قد نور بجنتها في كتاب الخلاق. صحبة أزهار خصت بالصدق حديث الإشراق، وأتيت بأرسم لوحتنا شعرا، شعرا، شعرا. أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها. Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat berjumpa di dale Keluarga Contoh ataupun ครอบครัวคุณธรรม, Keluarga Bermoral di TVNBC Jala. Rancangan ini telah disokongi oleh pihak Pusat Pentadbiran Wilayah Sempadan Selatan Thai. Berjumpa dengan saya, Jamilah Karidong. Baiklah penonton yang dihormati, pada hari ni ni, pecah sikit dak. Kak Lah bawok penonton mari di Kampung Muting, Tepak Tigo, Mukim Kota Terah, Daerah Raman, Wilayah Jala, mari berjumpa dengan individu yang terpilih oleh pihak สบต pergi mengerjakan umrah pada tahun 2558. Individu yang Kak Lah telah sebutkan ni adalah menjadi, orang katanya, jaringan beliau lah dan juga bergiat di dalam masyarakat, terutama sekalinya berjasa untuk masyarakat dan dia terlibat dengan muda-mudi beliau. Makna katanya, orang yang terlibat ini terlibat di dalam kegiatan yang menjadi jasa kepada masyarakat tu, menjadi orang yang berjasa sekali lah. Lalu tu kecek di sini katanya tok habih mas. Kita kena gi kecek masa sebentar lagi, maka Kak Lah sapa dah rumah dia. Janji dah dengan dia. Lepas tu nak gi jumpa dia lah dak. Kita berhenti, lepas tu kita gi jumpa masa sebentar lagi. การกระทำความดีนั้นย่อมเป็นสิ่งที่จำเริญในชีวิต แล้วก็จะเกิดสิ่งที่ดีงามแก่ตนเอง ต่อครอบครัวและสังคม ในอิสลามนี่สอนการทำความดีไม่เฉพาะกับมุสลิมเพียงอย่างเดียว แต่ทุกคนจะต้องทำความดีกับทุกชีวิต แม้กระทั่งกับคนต่างศาสนิก เพราะในอิสลามไม่มีข้อบังคับ ไม่มีกำแพง และก็ไม่มีกั้นระหว่างมุสลิมกับคนต่างศาสนิก เราทุกคนคือพี่น้อง มาจากเลือดเนื้อเดียวกัน มาจากพ่อแม่คู่เดียวกัน คงไม่มีสิ่งใดที่จะเหนือคำว่าเรามาสร้างความดีและก็มาแผ่ความดีงามให้กับทุกชีวิต เพราะสิ่งเหล่านั้นก็จะบังเกิดความดีและผลตอบแทนทั้งโลกนี้และโลกอาคิเราะห์ أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها. Sapa orang sini panggil apa? Nama gapo dah, Muhammad Khairi. Tapi kenal dengan gelar Tok Che boleh dah. Assalamualaikum, Khairi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Cak Lipa ni, Cak Lipa ni lah. Lepas tu nak Kak Lah buat mana tu? Ikutlah, ikut. Nak buat kah? Duduk atas meja ni, wah. Ni, wah. Jangan buat gitu. Keluarga Contoh ataupun ครอบครัวคุณธรรม mari ziarah Muhammad Khairi. Ya, ya. Baka gapo dah? Sakari. Sakari. Baiklah penonton, kita mari dalam perbualan Keluarga Contoh ataupun ครอบครัวคุณธรรม. Dia katanya nak mencari orang jadi contoh ni, ataupun Allah terpilihnya dia untuk pergi mengerjakan umrah, memang kata masuk pah dalam sikit dak. Dok beh kata belah lek luar ya, masuk pah mari dalam kampung. Tetapi apabila kita masuk mari pah dalam kampung tu, suasana di sini begitu nyaman sekali dan juga alhamdulillah mari berjumpa individu yang mana hajat nak berjumpa dia kecek melalui telefon sahaja, iaitu sebentar saat ni, kita sudah pun memperkenalkan, iaitu Muhammad Khairi ataupun dikenali bagi adik-adik kita Tok Che. Sebut kata Tok Che ni tua dak. Sebenarnya umur muda lagi. Ya, sekali lagi kita jumpa di dalam perbualan kita, Keluarga Contoh ataupun ครอบครัวคุณธรรม. Hari ni alhamdulillah kita kecek melalui telefon ya, Tok Che. Ya, ya. Tok Che pula, padahal adik dah Kak Lah banyak lagi dah. Kok mana orang boleh panggil Tok Che tu? Ya, nama dalam วงการ เยาวชน. Oh, คือวงการ. Lepas tu, demo letak wi Tok Che. Lepas tu, bak demo, bak mula tu kita suka bunyi bak hehe tu kan. Wak hi suko, wak hi po. Pah ni ghamo tok suko bek Tok Che bek ni ke. Pah ni ghamo tok kalu tok namo Tok Che guano kito? Tak dok po deh. Tak dok deme, tak dok sakik peruk tu. Tak dok, buleh panggil Tok Che doh sakik peruk akal. Pah tu jadi Tok Che ni jadi namo tu jadi gapo doh? Gelare hok. Ha, jadi molek bena namo tu jadi molek. Jadi ko molek kok tu, bo demo kena อีกแบบหนึ่ง ni, Khairi, bo demo kena อีกแบบหนึ่ง ni, Tok Che. Jadi kito tu buke ado sore. Jadi duo lah. Jadi two in one. Duo tigo ore lah. Duo tigo ore lah. Tapi hok kenali, hok paling kena bagi adik-adik kito tu Tok Che. Tok Che. Nah, tapi kalu masuk dale kapung, mek tu mano Tok Che? Mek tu mudo lagi, tok kena lah Khairi. Mai sini keno mai cari Khairi. Tapi kalu jupo nge adik-adik เยาวชน tu keno, katonyo Tok Che. Tok Che. Sebab kalu pun masuk dale Facebook tengok, apo พี่ apo gelare dale Facebook. Oh, dale Facebook พี่ใหญ่ของน้องๆ พี่ใหญ่ของน้องๆ. Makno katonyo duduk di dale, makno katonyo kito buleh tarik adik-adik lah. Buleh. Banyok ke hok kito duk gaul nge adik-adik เยาวชน peringkat umur berapo? Banyok ke เยาวชน pemudo dale peringkat 12 sapa 30. 12, oh, 30 ni po ko เยาวชน doh lah. บางที ore tuo ado kito tu, nah, duk คลุกคลา sekali lagi. Duk, kito duk campur gaul, duk mak, tapi dale pipinge kito tu, buke tok atau kito หัวหน้า, buke tok atau demo หัวหน้า dok. Jadi duk seponge saing gitu. Yo ko, kalu nok tahu sikik atau เครือข่ายเยาวชน lagu mano hok Tok Che duk รับผิดชอบ wak kijo Tok Che? Hok Tok Che รับผิดชอบ mulonyo Tok Che เริ่ม นับหนึ่ง di Tok Che, pilih satu di Tok Che supo nge mulo tu Tok Che bek gapo doh, hari-hari tu duk denga วิทยุ สวท. Ha, duk denga วิทยุ สวท. Lek male ado puok tok tido. Duk denga วิทยุ สวท. Pah tu Tok Che ลองไปฟังด้วย pah tu tengok demo tu bek ไม่ใช่ว่าไร้สาระนะ แต่เขาไม่ได้ทำอะไรให้มันดีกว่านี้ไง ประมาณนี้ไง Tok wak gapo sajo lah. Lepah doh tu Tok Che tu masuk gi dale รายการ วิทยุ tu. Oh. Pah Tok Che jadi bek ore cang sikik, bek โทรติดตลอด bek tu. Bo demo tu jadi kena, bo kena tu herek demo mari duk kali gi ตั้งแก๊ง. Satu geng, ha. Satu geng, แก๊งจู่โจม. Pah tu bo duk lamo-lamo tu ado ผู้ใหญ่ใจดี atas สวท tu, yo royak kato kalu geng tu nok jadi weng sikik bek tu. Pah tu gi tok jadi กลุ่มจู่โจมจิตอาสาเพื่อสังคม กลุ่มจู่โจมจิตอาสาเพื่อสังคม. Wak gapo yo tok จิตอาสา hok kito tu? จิตอาสา sini kalu kecek bek naka-naka, cut-cut-cut gak. จิตอาสา kalu demo โครงการ kalu demo ado duik มากมาย kito pun ไม่มีจิตอาสาในด้านของค่าเดินทาง ก็อยากได้ค่าเดินทางด้วย Kalu demo bek nge จิตอาสา sungguh, puok kito nok gi tulung tu ด้วยจิตอาสา doh. Ha, style tu. Tulung kalu demo ado งบประมาณ ado itu tu, molek doh ค่าเดินทาง. ค่าเดินทาง, tapi buku kijo, buku nu kito จิตอาสา buleh. Yolah. Sebab kito gi nge muto tu, ke muto ko kereto, yo make minyok, yo tok make air, kalu make air kito ambik dumo kito. Kecek betul-betul lah. Kecek betul-betul. Tetapi kalu misalnyo kito tak dok, tak apo. Tak dok, tak apo. Tak dok masalah. Tak dok masalah. นี่คือความจิตอาสา แรกๆ เริ่มต้นโดยไปเยี่ยมเด็กกำพร้า denga ore tuo. ก่อตั้งกลุ่ม hok kito doh lah จาก แก๊งจู่โจม tuka mari jadi กลุ่มจู่โจม gapo, กลุ่มจู่โจมจิตอาสาเพื่อสังคม. Dale กลุ่ม hok kito ni ado berapo ore? Tekoh tu สมาชิก geng hok kito ni. Ado เด็กนอกระบบ ในระบบ อย่างเช่น เด็กนอกระบบนี่ เด็กไม่ได้เรียนหนังสือ Pah tu เด็กในระบบ ni เด็กอยู่ในระบบการศึกษา Koh tu ประมาณ 60 กว่าคน Le geng kito tu? 4 ปีที่ผ่าน Yolah, 4 ปีที่ผ่านมา. Pah tu ส่วนมาก กลุ่มจู่โจมก็คือจู่โจม แบบ น้องๆ ในกลุ่มบอกว่า ที่บ้านเราเนี่ยมีคนชราที่ยากจนนะ ที่บ้านเรามีเด็กกำพร้าที่ยากจนนะ เอาทีมไปจู่โจมวันนั้นเลย จู่โจมไปช่วยเหลือ มีคนละ 50 บาท คนละ 10 บาท คนละ 100 บาท ก็ไปให้กับเด็กกำพร้า ประมาณนี้ เคยไปให้ชุดรายอให้กับเด็กๆ ด้วย ไปจู่โจมเลย จู่โจมไปเลย แบบไม่ต้องมีโครงการอะไรมากมาย แค่เราเอาเงินของพวกเราคนละ 50 บาท จู่โจมให้ความช่วยเหลือ 40 บาท จู่โจมให้ความช่วยเหลือ นี่คือจู่โจมในแง่ดี จู่โจมไปให้ความช่วยเหลือ ประมาณนี้ นี่คือการจู่โจมของ kito nah. Hari tu tu jadi masuk เวทีปฏิรูป hok เยาวชน dale กรมน gitu tu. Puok กลุ่มเยาวชนนอกระบบ อย่างเช่น กลุ่มจู่โจมจิตอาสาเพื่อสังคม กลุ่มเตะกระป๋อง Ado lagi. Duk dale เครือข่าย puok kito ado กลุ่มเตะกระป๋อง tu. Yo, Yo คือขายใหญ่คือบ้านพิราบขาว บ้านพิราบขาวนี่คือแม่ข่ายเฮาะกลุ่มนอกระบบ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะดอก กลุ่มจู่โจมจะไปอยู่ในบ้านพิราบขาว กลุ่มเตะกระป๋อง เขาไปอยู่บ้านพิราบขาว บ้านพิราบขาว เฌอบูโด จะไปอยู่ในบ้านพิราบขาว Lepas tu Wabule Wabule นี่จะเป็นกลุ่มนักดนตรี เร็กเก้ มลายู อะไรพวกนี้ ก็ไปอยู่ในพิราบขาว Burung Singo ก็จะมาในด้านของวัฒนธรรม ก็คือ jadi โยงใย jadi เครือข่าย jadi ใยแมงมุม Rumoh besar พิราบขาว บ้านพิราบขาว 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 ชายแดนใต้ บ้านพิราบขาว Baiklah, ni kecek dari segi kato tugas sebagai จิตอาสา Lepas tu ครอบครัวคุณธรรม tu makna katonyo menjadi keluarga, orang dalam keluarga tu jadi contoh pada ramai. Belum kecek lagi kato gi Mekoh, gi Madinah, rasa lagu mano. Kecek benta lagi Tok Che dah. Kito rehat buat seketika. Lepas tu sambung benta lagi kito gi terbe gi kepado Madinah. Lepas tu lepas tu naik kereto tuah gi kepado Mekoh. Ni buat kecek buku ni pun tok suk, insya-Allah lain kali pulok. Tapi oleh kerana masa kita terhad, kita bersambung sebentar lagi pulok, kita nak terbe gi Madinah pulok. InsyaAllah. Masa terhad, ya, berehat buat seketika dulu. ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกับอำเภอบันนังสตา และ กองร้อยทหารพราน 3302 ลงพื้นที่ตรวจสอบที่ดินทำกินของชาวบ้าน บ้านบือซู ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากลูกจ้างกรีดยางพาราที่ได้แบ่งปันผลประโยชน์ไม่เป็นธรรม ซึ่งได้รับการแบ่งปันรายได้จากทรัพย์สินต่ำกว่าที่ควรจะได้รับมาก และต้องการให้เจ้าหน้าที่รัฐดูแลเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ทั้งนี้ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปลัดอำเภอ ผู้บังคับกองร้อยทหารพราน 3302 และผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 บ้านบือซู ร่วมเข้าไปดูสวนยาง และนัดลูกจ้างมาพูดคุย ร่วมกันแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ ตามที่ได้รับมอบนโยบายจากทางหน่วย สปต. นะครับ เนื่องจากว่ามีชาวบ้านนะครับ จำนวนหลายๆ คนด้วยกันนะครับ ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ความไม่สงบนะครับ ในเรื่องการทำมาหากินนะครับ เรื่องที่อยู่นะครับ ทาง สปต. ก็เลยให้ทางหน่วยอำเภอจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือราษฎร เพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องการทำมาหากิน เรื่องที่ดินนะครับ ทั้งนี้เมื่อทางชาวบ้านก็คือนางสายขิมนะครับ มาร้องต่ออำเภอนะครับ ให้ช่วยเหลือ เพื่อให้เกิดความสบายใจนะครับ ทางอำเภอก็พยายามตรวจสอบข้อมูล แล้วก็ประสานหน่วยกำลังในพื้นที่ว่าให้เข้ามาดูแลในพื้นที่นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือความปลอดภัยหรือสถานการณ์ก็ยังปกตินะครับ ไม่มีปัญหาใดๆ ครับ เพียงแต่วันนี้ที่มาก็คือว่าทางคุณสายขิมเนี่ยไม่สบายใจนะครับ อยากเข้ามาในพื้นที่ เนื่องจากว่าไม่ได้เข้ามาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ ทางอำเภอก็เลยนำเข้ามาเพื่อให้เกิดความสบายใจ แล้วก็มีการพูดคุยกันในวันนี้ ในปัญหาที่ไม่สบายอกสบายใจครับ ก็คือทางประสานทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ทาง ชลบ. หน่วยกำลังในพื้นที่นะครับ ทหารพรานนะครับ ในการดูแลนะครับ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มอบนโยบายให้กับอำเภอ โดยศูนย์ปฏิบัติการอำเภอในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือราษฎรผู้ได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับที่ดินทำกิน ทรัพย์สิน และการประกอบอาชีพ เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยศูนย์ปฏิบัติการอำเภอจะเร่งตรวจสอบข้อมูลและดำเนินการสำรวจประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบเบื้องต้นอย่างทันที ในกรณีมีที่ดินทำกินแต่ไม่กล้าเข้าไปทำ เนื่องจากหวาดกลัวต่อสถานการณ์และยอมย้ายถิ่น โดยมอบให้อำเภอดูแลประสานกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ หาคนเข้าไปทำประโยชน์แทน เช่น กรีดยาง และปลูกสวนผลไม้เป็นต้น ในกรณีที่ได้ปล่อยทิ้งร้างว่างเปล่า ทำให้อำเภอจัดกำลังเข้าไปแวะเวียนไปดูแลรักษา เพื่อไม่ให้ใครหรือกลุ่มใดเข้ามาแสวงหา และใช้ประโยชน์ หรือทำลายทรัพย์สินในที่ดินดังกล่าวได้ ป้าต้องการความสงบเรียบร้อยปลอดภัย แล้วก็ความซื่อสัตย์จากคนทำงานในสวน ป้าว่าถ้าเขาซื่อสัตย์ขึ้นกับป้าก็คือจะให้เขาอยู่ไป ดูเขาไปก่อนสักระยะหนึ่ง แต่ไม่ดีขึ้นก็ป้าก็จะเชิญเขาออก ก็สัก 5 ปีได้แล้วมั้ง ตั้งแต่ยาง 200 น่ะ เขาก็อยู่ก่อนยางราคา 200 ได้ยัง 5 ปี แล้วเขาบ้านเดิมเขาอยู่ที่ไหน ก็อยู่จังหวัดนครพนม สี่คน สองครอบครัว ทั้งหมด ทั้งหมดรวม 50 กว่าไร่ 50 กว่าไร่ แล้วคุณป้าภายใน 50 กว่าไร่เนี่ย คุณป้าแบ่งสวนเป็นอะไรยังไงบ้างครับ ก็ปลูกทั้งยางพาราเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ลองกองรองลงมา 100-200 ต้นได้ ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ เมื่อก่อนนี้คนมุสลิม มุสลิม ค่ะ กี่คนได้ฮะ มุสลิมมีหกคน สามครอบครัว นี่ก็ขอขอบคุณระดับหนึ่งที่ท่านรัฐบาลและท่านเจ้าหน้าที่ สบต. ท่านภาณุ ท่านช่วยเหลือมาตรงนี้ก็คือสบายใจขึ้นระดับหนึ่ง และนี่เป็นส่วนหนึ่งของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือเยียวยา ฟื้นฟูผู้ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับที่ดินทำกินและทรัพย์สิน สืบเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ โดยคำนึงถึงมิติด้านความมั่นคง ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคมจิตวิทยา และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขต่อไป อับดุลฮาดี เจ๊ะยอ ถ่ายภาพ กะริมะห์ ฮานิมะ รายงาน أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي قد ذقت النور بجنتها. Baiklah penonton, kito mari dale maso yang akhir dale perbuale kito bersamo dengan Tok Che. Sebenar kecek hal kijo ni tok suk Tok Che. Banyok lagi. Buku Tok Che ni panje. Panje. Keno, tapi maso kito setengoh je. 2 tahun tak cuk deh. Cuk, cuk. Cuk, cuk, tak habih. Tak habih cerito ni katonyo daripado nok oyak contoh pado adik-adik kito. Nah, sebenarnyo ore kito ni buat satu-satu perkaro ataupun nok membuatkan jaso kepado masyarakat kito tu penting sekali ikhlas. Ore tok tahu, tak apo ikhlas tok ikhlas tu ore tok tahu. Kato kito pikir ke mano benar dale hati. Ya. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala tahu isi hati kito. Ya. Tu bagi Madinah lalu gini, royak secaro rekah-rekah sebab lalu kito yak naik situ, mulo situ tu, yo panje buku ni. Kito secaro rekah-rekah sajo, isi hok lain lagi nok tanyo. Ya, ya. Setelah mano kito tahu kato kito buleh gi, nok buleh gi buat umrah tu, hati kito tu kecek dok? Ya. Bujur sekali. Nah, tak ado ore nok cerito. Tak ado ore nok oyak. Ha, setengoh minit tak ado ore nok cerito sini. Ha, berlepah dah tu bersiap, mulo-mulo turun gi Madinah dulu lah. Turun di Mesir. Tu salin kapa situ. Ha, lepah tu masuk ke Madinah. Masuk Madinah. Masuk Madinah sudah tu, lepah pado duk situ berapo hari, keluar, apo ore kato nok wak umrah dah lah. Niat tu gi kepado Mekah. Kito gi sano buleh buat umrah. Lagu mano? Buleh wak pikir ke apabilo kito gi jijak di bumi haram? Mulo-mulo sapa Madinah tu bab, yo mudoh kito duk kiro tu Madinah ni bab ning deh. Tapi bo gi sapa tu, ha, dale gambar kito bab ning. Bo gi sapa di Madinah tu bab lain. Kito beraso supo nga bab เมืองที่ bab kabuk mengapo bab ni. Bo gi sapa Madinah tu อากาศดี. อากาศดีมาก อากาศหนาว พอดีพอดี bab tu. Ore pun comel perangai. Ha, ore pun comel, ore pun สุภาพ pakai sapoh tak ado sikit pun. Tak ado. Ha, bo sapa Madinah tu, baso jatuh air mato. Hei, bab baso Siye kato, กูมาถึงที่นี่ว่ะ มาถึงได้ไง Dak ado dale cito-cito langsung kato. Ha, dak ado dale cito-cito kaba-kaba. Hei, raik habih hok kito duk kiro dulu nu raik habih. Bo sapa situ pah, hei, keno thak doh. Hok lain tu keno เริ่มจากวันนี้เลย เริ่มจากถึงมะดีนะห์ปุ๊บ Ore panggil hok lepah doh tu thak, wak hok dak pe doh wi molek. เดินหน้าอย่างเดียว Lepah tu niat tu ku nok wak umrah ni wi sepeno, wi banyok, wi suk kik kali. Nah, bo sapa Madinah masuk ที่พัก po tu, duk dale mujur, duk dale bab gema, bab mujur. Tak nok oyak. Bo masuk le masjid Madinah tu bab lebih-lebih lagi. อีกเท่าหนึ่งจากที่เราถึงมะดีนะห์ รู้สึกแปลกแล้ว รู้สึกภูมิใจแล้ว พอเข้าไปในมัสยิดมะดีนะห์ รู้สึกพอใจ รู้สึกภูมิใจมาก Lepah tu, kalu ci buleh nok ตะโกนขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณ สอบต. Syukur. Dah tak ado ore nok cerito kalu buleh dah. Tapi memang pelik pulo dah. Lepah tu nok terimo kasih สอบต. deh. Nok terimo kasih ท่านภาณุ ที่ jepuk kito gi nga tak ado kiro apo kok mano, tak ado semak, tak ado apo. Seru Allah pun gerak gi dio. Lepah tu bo sapa di Masjid Madinah tu semaye subuh. Tapi belum semaye subuh tu, sapa pah tu semaye tahajud. Tapi alhamdulillah, kito jadi Ado ilmu ugamo sikik-sikik, buke tak banyok, buke tak ado, tak leh jadi. Asas kito ado. Ha, ado sikik-sikik tu bagi sapa dek nu tu, kito buleh wak sepenuh ngan hok kito nok wak. Sabab kito tahu lebih. Masuk sejik bek ning, niak bek ning, kito dok denga mulo, kito dok ngaja ni, kito tak ado wak sungguh doh. Ha, ni buleh paka sungguh lah ilmu kito hok gi sapa sino doh. Mudoh-mudoh ke Tok Che duk dale masjid Madinah, tak dok kato duk sajo sung. Tak dok kato duk sajo sung. Buat amal ibadat sungguh. Buat. Baco. Lepah tu, lepah semaye subuh tu, yo ado majlih betul ayat Fatihah di sie Masjid Madinah. Lepah tu alhamdulillah, Tok Che buleh gi cetok betul Fatihah dak pe syekh. Dak pe syekh. Tapi alhamdulillah tepak soro ore sie, ore Thailand, ore Indonesia, ore Malay, tak loh ko ore. Tok Che lekak หนึ่งคำ dale surah Fatihah. Lekak di gapo tu? Lekak di ta. Yo, ta, oh, yo. Ta. Yo keno ta we di molek. Lekak situ so yo. Alhamdulillah. Jadi tu ore Arab sendiri ni teruk dari kito lagi. Makhraj yo tu teruk dari kito lagi. Soro yo kerah, soro yo teba, soro kito ni tak ado doi langsung lah. Alhamdulillah, ore Thailand, ore Malay, ore Indo, ore Brunei kok ni. Lidoh kito lembut. Lidoh lembut. Betul mudoh. Hok tu hok รู้สึกภูมิใจ tak tahu nok royak. รู้สึกภูมิใจ tu, alhamdulillah doh, ku duk kelik jadi ime maye dumoh, jadi ime kawah dumoh tu. Raso po beno, raso po keno. Ha, raso po keno doh, alhamdulillah. Tapi buke kato kito kek diri kito, kito pun keno raso keno, gok yo keno yakin. Wak ugamo ni keno yakin. Ha, alhamdulillah. Tak ado main waswas, waswas tak leh. Keno yakin. Nah, keno yakin situ. Baiklah. Madinah panje ni Tok Che. Gi Mekoh lalu. Gi Mekoh. Ha, bakal gi Mekoh selalu pulo. Pertamo kali napok Baitillah, Tok Che. Cok. ช็อกแบบ kerah. Ni Baitillah ni. Oh, buat napok. Napok pak segi tu. Jadi mulo-mulo tengok pak segi tu jadi pak segi tu mari. Baitillah tu mari rapak, nol tok, tok, tok. Lepah tu bo kito tengok dio, yo gi jauh baik tu. Lepah tu suko. Sapa Madinah, teriok. Bo sapa di Mekoh, suko. Suko. Oh, masya Allah. Naleng, lepah tu มีรอยยิ้ม จากใจ tu baik mari tu. Kiro suko dah buleh, oh, alhamdulillah. Buleh tengok Baitillah. Lepah tu hok nombor satunyo, hok demo tu buleh masuk dale Hijir Ismail. Doa betul seluare mah. Alhamdulillah buleh masuk. Betul ngan seluare mah. Ha, tak ado niat nok betul seluare mah, nok wi masuk Hijir Ismail. Tapi belengok tengok betul ngan seluare mah. Niat tu nok sujud palo ni senak di Baitillah, dahi senak di bumi. Buleh, alhamdulillah. Niat tu nok kucuk batu. Buleh kucuk. Buleh kucuk. Sebab payoh jugok. Sebab payoh jugok. Ya, alhamdulillah. Niat tu nok semaye dak pai Maqam Ibrahim. Buleh semaye. Buleh semaye. Masya Allah. Nah, alhamdulillah. Ya, gi kito duduk situ selamo mano yang telah ditentuke oleh โครงการ. Duduk situ buleh wak umrah dengan sempurno. Mako kito gi doh, yo katonyo tidok kiro kato haji, haji ni tak nok kecek doh, buku haji ni lah. Yo besar sekali dan jugo menjadi rukun Islam yang kelimo hok mano bagi yang berkuaso. Tetapi kito ni gi umrah insya-Allah, cito-cito haji pulo. Haji pulo. Insya-Allah haji pulo. Tapi hok ni kito gi buat umrah pun makno katonyo kalu ore sebut kampung kito ke haji kecik lah doh. Haji kecik. Gi doh tu kito buleh ambik nilai ataupun คุณค่า hok kito gi buat umrah. Kelik mari paka dale hidup kito lagu mano tu. คุณค่า hok yo. Buleh banyok. Buleh tahu kato Sokboto bekno, buleh tahu kato Tok Seh bekno. Sokboto ngan Tok Seh hok duk caro buku ni deh. Kalu Sokboto, Tok Seh hok Sokboto hata gi. Lepah tu เจ้าหน้าที่ Sokboto hok hata gi tu, yo caro sungguh. Dengan wok gi jale tu tepak ni tak wok gi po yo wok gi deh. Lepah tu kito buleh situ banyok. Buleh ประสบการณ์, buleh tengok tepak Nabi kito itu. Tok Che ni sebagai ore duk royak sejaroh doh. Kepado adik-adik, kepado tadika, kepado กลุ่มเยาวชน, kepado ore kampung, baik male Rabu tu duk baco kitab gak. Wi ore kampung denga. Ni buleh kito tengok sendiri lah. Lepah tu pun kito buleh gi tengok tepak tu tu. Ore panggil sejaroh kito dengan dulu tu, kalu kelik lepah ado kelik sapa dumoh tu, banyok doh tu lagi. Ore panggil modal kito banyok lagi. Makno katonyo kito gi tu modal sikik deh. Ya, kito modal kito dale buk dale tu doh. Tetapi hok ni kito gi bejupo tepak hok sungguh. Makno katonyo kelik mari tu modal kito tu, labo dio tu banyok lagi. Kelik mari royak kepado ore rumoh kito. Perubahe dale hidup pulo, Tok Che, ความเปลี่ยนแปลงในชีวิต hok kito. Sebelum gi, pah tu gi doh tu kelik mari tu berubah lagu mano, ความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน kito, คุณภาพชีวิต hok kito ni wak. ความเปลี่ยนแปลง นึง hok เปลี่ยนแปลง ปุ๊บ เลย Maroh. แต่ก่อนตุ๊กแชเป็นคนใจร้อน เป็นคนที่แบบ แบกคาย gok แบบ ไม่ยอมใครง่ายๆ Gitu. Bo kelik pado umroh ni patoh. Patoh 50% เลย นี่คือความเปลี่ยนแปลงในสกิ อารมณ์ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงในสกิอารมณ์ ปะtuความเปลี่ยนแปลงในการจัดการบริหารอะไรทุกอย่างนี่ จะ ตุ๊กแช gaduh, ตุ๊กแช จู่โจม ไป he deh, ore แบบ ลุย. Tapi bo หลัง pado cak kelik pado Mekoh tu, jadi มันมีระบบ มี step ชีวิต มีสติ ถ้ามีสติก็มีปัญญา begitu. มีปัญญามากขึ้น มีสติมากขึ้น begitu. นี่คือ perubahan. Lepas tu การยอมรับ hok ชาวบ้าน การยอมรับ hok สังคม tu ยิ่งยอมรับ ยิ่งยอมรับเข้าไปอีก Akhir sekali, setengoh minit Tok Che. Ado gapo nok keme, kerano maso kito habih doh ni. Sikit, ado keme gapo nok oyak kepado adik kakok kito berkenae denge hal buat kebaike? Ko nok oyak dek-dek, likulli syai'in tariqun wa tariqul jannati ilmu deh. Tiap-tiap sesuatu tu yo ado jale. Jale nok gi kesenange atau jale nok gi syurga tu ilmu ataupun ประสบการณ์. Tu nok wi dek-dek tu, hok tak ngaji tu, ngaji. Walaupun ngaji gapo pun, nok wi ngaji deh. Tapi jange tinggalnyo awwaluddin li ma'rifatullah, awal-awal agamo mengenalkan Allah kito dulu. Kalu kito kenal Allah tu, hok lain tu kenal lah. Lepas tu nok semuo ni nok ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีข้างบนทุกท่าน nok ขอบคุณ. Lepas tu nok ยอมรับ แล้วก็ ขอบคุณ. ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณอีก Lepas tu nok ขอบคุณ เยาวชนในกลุ่มจิตอาสาเพื่อสังคม ที่เห็นว่าตุ๊กแชนี้เป็นประธานอยู่ ณ ตอนนี้ ในการ ยอมรับนะ หวังว่าก ลุ่ม hok kito tu จะขยาย แล้วก็ขยาย ขยาย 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 อีก Terima kasih Tok Che banyak-banyak kerano wikan maso buleh mai buat di dale keluarga contoh kito. Baiklah penonton hormati, kito tak keno buat kesimpule banyak lah oleh kerano Tok Che kito buat kesimpule doh. Nok oyak kato ore kito kalu lah buat baik dan jugo buat kebaike itu dengan penuh keikhlase hati, walaupun ore tidak tahu, tetapi Allah tahu dan juga barakah itu akan timbul dalam hidup kito. Kelik mai berjumpa dalam keluarga contoh, keluarga ครอบครัวคุณธรรม di TVNBT Jala, oleh pihak สอบต di dalam masa dan juga jam yang sama. Pada masa ni, saya Jamilah Karidong minta diri dulu. Salam sejahtera dan assalamualaikum.